Tíochaí buchain ceachaí sib ceachaí bhfuil a Gaeilge libh inniu. Tá anseo mar tá géire fios a chuir is na chuid Gaeilge is ceapam go mbeidh mé déanam níos mó iirecht chun fios a chuir uilse má tá YouTube channel mar sinne beidh mé a chuir rudaí an Gaeilge anseo bhfuil dom go mbeidh mé a chuir tá an phrása sin go thuasach déanam iirecht Gaeilge chanacht úsáid is sinne inniu réide níl na chuid Gaeilge an ní ach fellamóid mé ach tá mé déanana iirecht leid níl is an céad views mai ag an bhís anseo beidir 1 ceann trí cinn bheith a Gaeilge go málam mar sin bheith an tá orm sin é inniu réide san acha bhfuil aon duine a géisteacht san.